Syalom mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Genduari guna ngorati kerna Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas Pekan Penatalayanen wari berngi si peduaken, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu Tuhan, sebab igejapken kami lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Nuate kami Tuhan i bas paksa enda erlajar dingen ngorati kerna KataNdu, KesahNdu si Badia dage Bapa, si mperlengkapi kami kerina, pengasup kami, guna ngaloken KataNdu e. Bujur Bapa, bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungenta, ibuat i bas kitab Kejadin bindu 1, ayat 26 seh 28. Bagenda nina Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema i bas Pekan Penatalayanenta wari berngi si peduaken enda e me, ipasu-pasu guna mpekenakenna tinepana. Kekelengen ni Tuhan, situhuna, mulai kin pemena ijadiken Dibata manusia, maka enggo nge irancangkenNa kita enda alu sempurna. Engkai? Erkiteken Dibata nikapken terlebih dahulu segala sesuatunya. Maka kenca isikapkenNa si e, ijadikenNa kita manusia. Kekelengen ni Tuhan, Dibata nepa manusia sebagai puncak segala makhluk, puncak penciptaan, ya. Enda merupaken keputusen Dibata enda. Labo kepeken semata-mata perentah biasa si ibereken Dibata man manusia. Tapi Dibata e mereken perhatin istimewa man kita manusia, ya. Jelas kal sieteh perbedaan kita manusia itepa ras tinepa Dibata si debanna. Sinuan-sinuan, batang kayu, ya, bage pe tinepa si deban. Adi ibandingken ras kita manusia, seh kal kepeken istimewana kita enda. Kita manusia itepa sentudu ras tempas Dibata. Alu kata si deban, kekelengen ni Tuhan, berarti kita itepa menurut citra Allah. Ntah pe kita enda itepa menurut citra yang menyamai Dibata. Enda me enggo sada keistimewaan kal i bas kita ibandingken tinepa Dibata si debanna. Nah, kekelengen ni Tuhan, kepeken, ya, dasar persamaan manusia ras Dibata enda banci idapeti kita dari bidang rohani. Ya, dari bidang rohani teridah persamaanta ras Dibata. Arah renungenta enda ndai, teridah i je, kekelengen ni Tuhan, sifat Dibata si itampilken e me kerna kemahakuasaanNa ras pemerentahenNa nandangi kerina tinepana. Kemahakuasaan Dibata, pemerentahen Dibata, enda me si iturunkenNa ketika Ia mereken mandat man manusia. Kai nina ndai bas Pustaka Si Badiata, ijadiken me manusia e sentudu ras tempas Dibata, si menam seri ras Ia, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, tinepa Dibata si deban, nina. IjadikenNa kita guna ngkuasai. Alu bage, Dibata erkuasa nandangi kerina tinepaNa, kita pe ibereken kuasa guna ngkuasai tinepaNa si deban. Guna ngusahai ka pe tinepa Dibata si debanna. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah tugas si ibereken Dibata ndai man manusia, tentu turah me pengangkanta bahwa manusia enda menam menyamai bagi Dibata, dalam tanda kutip ya, menyamai bagi Dibata. Alu bage banci sikataken manusia enda wakil Dibata nandangi tinepa si debanna. E maka manusia ngaloken tugas guna merentah tinepa si deban i bas gelar Dibata. Labo banci manusia enda merentah tinepa si deban di luar gelar Dibata. E jadi catatan penting man banta. Ibereken mandat man banta, ibereken tugas istimewa man banta, kerina e silakoken i bas gelar Dibata. Alu kata si deban, ya, enggo sieteh bahwa kita manusia enda labo banci rate-ate i doni enda. La banci suka-suka kita i bas ngaturken, i bas ngelakoken kai pe i doni enda. Kerinana arus erpalasken pengaturen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sada kehormaten kepeken ras kiniulin man manusia ketika ia itepa arah pudi. Mungkin, ya, tempa-tempa kontra nge enda siakap. Arah pudi engkai makana jadi kiniulin. Arah pudi engkai makana enda jadi sada kehormaten. Coba adi siukur-ukuri kekelengen ni Tuhan. Enda banci jadi sada kehormaten man banta, sebab cara penciptaannya berkembang dari apa yang kurang sempurna menjadi yang lebih sempurna. Me luar biasa kita, manusia enda, ketika itepa arah pudi. Kiniulinna kai? Kiniulin man banta manusia e me, ketika Dibata enggo netapken, ya, Taman Eden jadi ingan manusia e tading, la kap pantas adi ingan si enggo itetapken guna manusia ndai tading lenga iperlengkapi, lenga ipekena-kena, lenga itamaken i je ntah pe irancangken benar-benar seperti yang dibutuhkan manusia. E jadi kiniulin man banta. Inganta manusia guna tading pe isikapken lebe, benar-benar cocok, dibuat pantas guna mperlengkapi kegeluhenta manusia. Hanya saja kekelengen ni Tuhan, genduari sifat manusia yang selalu ingin instan, selalu merasa tidak puas. E ka nge si erbahanca la tek manusia e nandangi pengaturen Dibata i bas geluhna. Banci saja kita la tek kita nandangi pengaturen Dibata, kita min ateta ngatursa. Sura-surata min ateta erdalin. Bagi arapenta min si terjadi. Ya. Arah perenungenta sekali enda kekelengen ni Tuhan, iajuk kita. Guna teklah kita nandangi pengaturen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sada pe tinepa Dibata enda la banci nggeluh guna dirina sendiri saja. Kerina si nggeluh, si itepa Dibata i doni enda, kerinana ia nggeluh i bas harmoni saling ketergantungan. E perlu jadi catatenta. Kerina kita enda saling ketergantungan. La banci kita hidup guna sendiri-sendiri. Doni taneh enda, rubia-rubia, sinuan-sinuan, kerinana enda itepa i bas harmoni saling ketergantungan, saling membutuhkan. Ya. Si enda me seharusna palasta nggeluh i bas tahun kreatif merawat lingkungan enda. Turah min pengangkanta bahwa la terjeng doni enda perlu nandangi manusia, tapi manusia pe perlu nandangi tinepa si deban. Ada sifat saling ketergantungan i je. Ada sifat saling membutuhkan i je. Ya. Mari arah renungenta sekali enda kekelengen ni Tuhan. Kita perlu belajar melihat ras mengubah konsep berpikirta. Bahwa alam enda ras tinepa Dibata si deban bukan hanya terjeng sarana pemenuhan kebutuhan manusia. Ya. Tapi perlu siinget, maka kerina doni ras isina enda akan menderita juga jika salah sada jalinan ketergantungan enda terganggu. Maka tugasta manusia. Bagi ndai ikataken i bas renungenta enda, ibereken tugas man banta guna ngkuasaisa, bukan berarti rate-ate, tapi mengusahai, melestarikan, merawat, ras menjaga kai si enggo itepa Dibata mehuli pemenana nari, si jaga mehuli ka tetap seh ngasa genduari. Janah ula kita lupa kekelengen ni Tuhan. Selaku kita kalak si erkiniteken, ngasuplah min kita tetap ngataken bujur ras tetap setia man Dibata. Sebab kerina isi doni enda enggo irancangkenNa guna kiniulinta. Itamaken Dibata kita nggeluh i doni enda, tetap ka kita itemaniNa, iarak-arakNa, isampatiNa. Enda enggo jadi bukti pemasu-masun Tuhan nandangi kegeluhenta. Adi enggo sigejakken pemasu-masun Dibata e, ula min tading i bas kita, ula min ngadi i bas kita. Tapi arah temanta sekali enda, rutang me kita mpepalersa pasu-pasu Dibata e ku sekelewetta. La terjeng manusia, tapi ku tinepa Dibata si debanna, lingkungenta secara khusus i bas tahun enda. Alu bage kekelengen ni Tuhan, terjadi me, sigenepi me, silakoken me kai si ikataken temata sekali enda. Kita ipasu-pasu guna mpekena-kena sekelewetta, tentuna tetap guna mpermuliaken gelar Dibata. Dibata si masu-masu kataNa, pengasupna kita guna makekenca bas kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas pengajaren kerna kataNdu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. SuankenNdu dage Tuhan kataNdu e bas pusuh kami, gelah ngasupna kami makekensa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu Bapa. Amin.